Haimena je hegî mâ yi zai haimena je kelum de lei. Namai hebaikeu hezie medai, sum mai hegî kedeirei ’nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Nagaland Tuensang District gu Deputy Commissioner Litrongla Tongpi Rutsa ne Tuensang District ge reheu zuabeki pharmacy zaine medical store leine ge ze CCTV camera kaikam gai ra hangge ’nzenai hebaikeu hezie kechum dam mai ge rang gai de lei. Zai Deputy Commissioner Tuensang gu Litrongla Tongpi Rutsa ne sa ze Tuensang District ge reheu zuabeki pharmacy du zaine medical store du ge X8 zaine H1 drugs zuabe leine ge za CCTV camera piekeu ze ngau rabe kaikam ra lei ze kacheu de lei. Indiaram Delhi ge ’nzenai hebaikeu hezie kechum dam mai ge policeme ne zaine National Investigation Agency, NIAme ne peting ketieme ne nîm ra hangge ze peu bambe peu hênamkiangna wanted terrorist zaine Pune ISIS module ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zaine pa ze National Investigation Agencyme ne peting ketieme ne nîm ra hangge peube ruage most wanted list ge bambe peu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kakge kakleube kakebuakbe patbe ’nzenai hebaikeu hezie kechum dam mai ge pekeu tingkeu mengeu chang sing di de lei chipau ziegene tribal Kuki hezatme gu pebau Committee on Tribal Unity, COTUme ne hezat kena kakge state ge kakleube kakebuakbe patbe pekeu tingkeu mengeu chang dibe chî chang gai ra hangge Kangpokpi District of Manipur ge ’nzenai hebaikeu hezie kechum dam mai ge ’nchat kakreu ze mengeu total shutdown tew de lei tingchu ’nchat seruk gene tewchu ze. Zai chi Kangpokpi District ge COTUme ne total shutdown tewbe ge ze mamro zuabeki kecham chambe ramme lei ze bun kam di de lei, zai chirunne mak ze ziemmename gu gari tat kanruibe ramme leine ze du bun kam ni de lei. Zaine COTUme ne NIA menai CBIme ne tribal Kuki Zo hezatme zaine henapoine mina hangname je nîm nime du ’nchat kak hedai ze teset lungge kelo ze ’mpat kai de ra hangge kie ze demand tew de lei. Zai Union Home Ministryme ze du rangchang gai de lei. ’Nchat kak hedai ze teset lungge tribal Kuki Zo hezatme je NIA menai CBIme ne nîm nime je kelo ze ’mpat kai mak lei dizai na ’nchunai hebaikeu hezie mengeu ba mai ge du total shutdown Kangpokpi District lui ze tew dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene school leisiki leine state ge bambe private gu du zaine government gu du ze state gu government ne ’nchunai hebaikeu hezie mengeu ba mai riâ kechangbe bun de ra hangge rang gai de lei, zai aipau lam ge ze Director L Nanda Kumar Singh ne rangchang gai de lei. Zaine Manipur ge school leisiki government gu du zaine private gu du bambe leine ze hezie nai ’nsangne tandu hang di kau de lei, acheu lus du ’ndanai tingkakge ’ngkime leisiname mina hangna ze heluichimakme ne deiche ni belam gene ziemmename kakge zaine school leisiname kakge kakleube kakebuakbe kedibe pat ze protest tewbe lam gene state government gu school leisiki ze chitkeu hezie ’ngkai ze sena mai ge bunto ni zaine private gu school leisiki ze hechitkeu hezie ’ngkai ze sekui mai ge bunto dai ni de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge chuna internet data service ze nam ze kamto ze bambe du kamto ’ndo hang dai ze wang dai rabe hebaikeu hezie ’ngkai ze sena riâ kechangbe bun gu rei lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram sipaime ruage pesuitewbepeu zaine haimui teibepeu Union Defence Minister Rajnath Singh ne North East State Manipur ge tew ze kamneube meru poppy plantation helu tewbe ze pechî rai makge Indian Air Force, Indiaram gu neilimbe kakreime sipaime ramme je wang ze tew ’nsia kam de ra hangge rang gai de lei. Zaine North East State Manipur ge Armed Force Special Power Act hingde kai ’ndu gai kakdaibe lam ge anui Nagame bambe bam area ge mâ du kakleube kakbuakbe ’ngga ze Armed Force Special Power Act hingde pekeu tingkeu seruk hangge kai ’ndu gai kakdaibe ziegene United Naga Council, UNC menai Apex Naga Civil Bodyme ne lu gai lak ze penui lung gai lakbe sam salia de lei. Zaine North East State Assam Hailakandi District ge Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Teamme bau zene police sipaime ruage besuitewme mina hangkat Assistant Sub Inspector, SI ze kecharangkâng lutewbe lam gene nîm kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Teamme ne nîm nibepeu Assistant Sub Inspector, SI zi ze Hitush Nath lei ze kacheu de lei. Zai pa ne pebau kena kakge kedeilam ge kakleube tewka'nchibe hige kecharangkâng chang kereu lutewbe hi gene corruption cellme bau ne wang ze pechu ze nîm de lei zai chuna pe peireige investigation ze lu la lei ze sa lei. Zai Assam Silchar Cachar ge ’nzenai hebaikeu hezie kechum dam mai ge Congress MP Gaurav Gogoi ne rally bambe hige pe gu gari accident tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige Congress MP Gaurav Gogoi ne Assam Silchar Cachar ge rally bambe hige gari hairia wang de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari sena mei deset mei deitau de lei ze kacheu de lei. Congress MP Gaurav Gogoi gu gari accident tewbe gene, zai chige accident tewbe gene Congress MP Gaurav Gogoi mâ du mâ zaine ziemmena mi du hezam mâ hezam mak lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge ’mpuimi merua ge pe peirei spaceme churailangbe pui, chai dibe pui astronaut late Kalpana Chawla ze lungkeube peu pepeu Vanarasi Lal Chawla pa keringbe pe tingkum kum riaksekui gene ’nzenai hebaikeu hezie kechum dam mai ge sau gai de lei ze kacheu de lei. Zai Kalpana Chawla ze lungkeube peu pepeu Banarasi Lal Chawla ze pa hangge i mak ze Haryana Karnal Private Hospital reheuki ge teiwang gai de lei ze kacheu de lei, zai chigene pa keringbe sau gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram Maharashtra State, Nanded District kacheube bam ge government gu hospital reheuki ge reheu ramme ’ngga riâ zene reheuki ge teitatewbe merua ramme siabe ne kie lau, zene kanggume nurseme ramme staffme ramme ziemmena chambe ziegene mina hangsena chai dai di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna chi Maharashtra State, Nanded District ge government gu hospital reheuki ge hezie kena ne lung gene ziemmena chai chang dibe mina hanghimreu ze kat chang de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge henapoine mina hangkereu ze mengeu zene kechîngme hangkereu ze seruk lei ze sa lei. Mâ ’nting ra hangge rang gai de ra hangge, chuna ting ge haimena dage mobile phone ze bam di de lei, zaine mobile phone zene haimena hangge petâu dilangbe kat chang di de lei. Mobile phone gene mi kehungme ze du ’mpau lu, memie ze du photo bang lu, zene kecharangkâng lang lu, zene kecham chambe facilities ze tew lu lei mobile phone gene. Zaine chuna ting ge ziemmena gekieme ne mobile phone pat ze mobile cover bam gai dadege, rangkâng pungbe bag pung ta di ze mobile chai ge ze rangkâng kai ’nsui di de lei aipau lam ge, mâ ’nting ra hang haimena ze salia gai ra de lei. Zai chuna ting ge mobile phone pat kai dadege, ziemmena gekieme ne kecharangkâng pungbe bag purse tei ta di ze mobile chai ge kecharangkâng ze kai di de lei. Zai chize ziemmename ne du hega chî lak lei, ’ndaitew bei ne lau dizai na nang dage mobile phone ze bam bam tâne, acheu leuse du mobile phone chai ge kecharangkâng leisi kum kai gaibe ze anui hangge sia kakesangbe pat dau dibe bam lei kedeireige, ziemmena gekieme gu mobile ze du ru du ru de lei ze kacheu de lei. Mobile chai ge rangkâng kai beibe ziegene ’ndaigum ze ru lau dizai na mobile ze lumpat gu ’nra ra dezaine chirunne mak ze kelumbe ting ge za mobile phone ze lumsang ta ta de lei. Chipau luigum ze kecharangkâng ge du chemical bam lei, chizene mobile phone ze taupat ra hangge chang lei ze kacheu de lei, kecharangkâng leisi note ze, sorry. Chipau ziegene ai kecharangkâng leisi note ze mobile phone chai ge kaibe lam ge ze anui haimena lumbe ting ge ze ’nting ra de lei. ’Ndaitew bei ne lau dizai na anui gu mobile phone ge ze kecharangkâng leisi kum kai gaibe gebe gene anui dage taupat ze anui pum ze du ru ’nsia rabe ze du chances bam de lei, chipau ziegene haimena ’nting ra hangge chilia gai de lei. Aigene namai hebaikeu hezie medai sum mai hegî kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.